Ay, wala. Ay, ano ba? L. Ariel. Pangayan ko na. O yun na, M na ka. F na la pa eh, F. Ali, panay, kay A din. Mali ka klase kita, Paul, sa'yo. Panay. Wait na rin. Ay, bagsak na rin. F, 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 F. Fuentes. Oitana, oitana. Oitana, oitana. G. Binete, Angelica, Gabriel, T-Q-R. Desag, Element. O. GH. Kaya ba na yung GH niya? Element. O. T-Q-R. Tuloy doon. Ay, signal tower, kanwa, galamgang. Hindi, pero balo din eh. Dapat agad eh. Lide. Lide. Panayan sa rin yan eh. Real time eh. O yan o, Q. R. R na nga kanyang po. Oh, no. Galiza. Galindez. Karapat pala apelido eh. Wala naman. Halisan, Ara, nani ka? Alaya. Ay, ta, Araya, Dominic. Alaya. Ari. Ariel. Gigi. Arellano. Wala pa. Ariel. Double R yung mga. Arinto, Arisa, Balisan. Alayong Armada. Double R yung tayo. Ay, po. Ayan o. Ayan o. Ay, tatcho yun. Ariela, Mary Irish. Nida na. Magulo yan, son. Nano yan? Pasado yan. Arieta. Lalipas na. Arieta. Mary something. Gigol yan, gigol. Nice. Gawaran. Congrats mo na yun. Chested. God po. What? Napansin nyo, anong mumulit apelido? Tin. Ay, Ramos Caracalda. Aking G, alam siya. Genson. Mona Lisa. Oy, G. Gime Umad. Gloton, go. Oh no. Go, Jan. Go, Bri. Go Chief. Oh no. Go, Bines. Oy, Go Dale. Gomez. Dot, Kenny lang tayong may pasari ate ni Ket. Kenny, lang tayong may pasari. Iya ate ni Ket. Antar Gonzales. Ren, o. Pato na ko na rin yung magkakapelido. Hana Michael Gonzales. Kaliwaya mo. Maluwayan, nakalaki buntok. Yung pasar. Panayin tayo. Kaya nalibutan lot. Yung balong Henson niya, o Gizon na. Letter G pa naman. Kuruta. Noon na ay ni Nicolette dali. Chuya ka rin niya. Ang papa na siya. Bigay mo, Lord. Yes, please. Guibon. Gillian. Ay, o, kalakan Gillian mo. Happy na yan. Happy na yan. G. Ay, Laba, kasi H. A pa. U. Guro. Piniwan mo yung inspire. Tamag do tayo, mag-stress ka. Release yung stress. Uy, uy, H. H. Wait. Hamak, Hamid. H.I. Kaya pinapot, H na. What? H na yan. Ayan, H key. Edrana. Ember. Ay! Yahoo! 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 Ah, muli may pa. Easy. Easy. Yan ka mangulis ako nga. May mataki ka gan. Easy. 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 Lot, lengke pa yung araw mo. Congratulations! Yehey! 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 Yan, oh. Oh. Yehey! Yehey! Atorne. Hands on! Yehey! Yehey! Yehey!